Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hih bang hun pha khat hong ngahsak i biak Pasian minthanna, pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Topa tungah lungdam hang. Zomi Cover Song live panin ah hih bangin ah Topa thu manpha gen theihna hun pha khat hong piak man un ah, makai Suanpi tungah nakpi takin ah lungdam ing cih lungdamna ko ing. Hih bang hun pha i ngah theihna tu laitakin ah hih online nasepna tungtawnin ah Pasian thugenna pen i sep theih i pulpit lian pen ahih manin ah Pasian thugen ding cih takte lawp takin ah a na kisang hi ung. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa in ah ei Zomite zaksak nop le tuni-in ah i innkuan ading, i nuntakna adingin ah hong hopihna khat hong gensak ding hi ci-in ah tuni-in ah lamen ngiat hi hang. Topa in ah a thakin ah tuni hih online thugenna a ngai, a zakha khempeuh i biak Pasian in ah a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Leitungah tu laitak i lungngaih ding thu tampi om hi. I khasiatna zong lungngai leng ni a tum ding hi. I nuntak haksatna zong lungngai leng ni a tum ding hi. I Covid vai lungngai leng ni a tum ding hi. Vai tampi lungngaih ding om, lunggulh ding om, lunglut ding om hi mah ta se leh tuni-in online hih thugenna a ngai, a zakhate pen, hun a piate pen a hampha hi hang cih tuni-in ah, a hampha na hi hi cih tuni-in ah kong gen nuam hi. Topa in ah nang le na innkuan thupha hong pia hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thugenna, hih thugenna ah Topa in ah Suanpi in hong hopih tak ciangin ah amah pen bangbang zong kam mahmah tawh kiho ni ka cih tak ciangin ah aman zong hopih in ah ka nun ka kiho takte amah zong khangno mahmah lai si bek tham loin ah Pasian adingin ah i mite in Pasian thu za leh cih a deihsak ngaungauna tawh hih bangin ah live panin ah nasepna a na kipan na hi hi. Tua ka muh takte thangah huaisa mahmah hing. Zong lungdampih hing. I mi khangno khat in hih banga Pasian thu mite in a zak ding deihsak a, hih banga gensak nuam cih pen thupi sa hing. Tua ahih manin ah tu laitak khangnote ading bang ci leng TikTok khawng, a diakin numei khawngte bang ci leng TikTok khawng kizai in ah, ahih kei leh maiza, ahih kei leh puan, ahih kei leh a nasepna teng cawngia kei in ah tua teng tawh online a nasem tampi tak mu thei hi hang. Ahi hangin ah hih Zomi Cover Song Suanpi in ah aman ah Pasian thu manphate, Pasian la manphate aman ah mi tampi in a zak ding deih a, a gel manin ah zong thupi sa ing. Tua ahih manin ah Pasian in amah le a nasepna maban zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Ahih leh tuni-in ah a ngai kha teng a hampha ci ni in ah, a ngai zahzah tawh i hun a kipan to hi ni in ah. Tu laitakin ah i dinmun panin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, khatvei, khatvei khuata khat a teng khat pa pen a pute in ah khuapi ah saigol mahmah khat nei hi ci-in ah, a theih ciangin ah amah zong a hamsatna, a kitangsapna a pute in pia thei ding cih lametna tawh khuapi hong zuan hi. Khuapi hong zuat tak ciangin ah a pute kiang a tun lian takte a pu in zong a tupa a muh ciangin ah, ka tupa aw, nang bang kisam na hiam? Bang hong huh thei ding ka hiam? Na ci pah hi. Hih saipi sungah, hih inn sungah na deih penpen khat la in ci lian hi a pu in zong. Tua ciangin ah a sai sungah lah na deih ding tam lua. Phone hoih nono zong om, puan hoih nono zong om, khedap hoih nono zong om in ah, kipuah kizep nading na a hoih a tuamtuam om hi. Ahi zongin ah tua a tupa pen amah kisapna khat nei a khuapi a zuatna a hang pen aman mansuah lo in ah, a pu in ah na deih pen khat la in a cih tak ciangin ah aman bang ngen hiam cih leh, pu aw, ka deih pen in ah namseza a khauh penpente deih ing ci zen hi. Namseza a khauh penpente. Tua leh a pu in, a bangci mawk a, a dang na deih zawk om lo hiam? Phone khawng deih zaw lo na hiam? Puantung silh khawng, boot khedap hoih khawng deih zaw lo na hiam? A dang a nek theih tuamtuam, deih theih tuamtuam, a manpha zaw tampi om hi a cih ciangin ah, a tupa in ah, pu aw, Namsia zah a khauh penpen mah deih pen ing ci hi. Aw, a bangza zena a tua namsia za sese bang hang deih na hiam a cih leh, Pu aw, ka inn sungah namsia hang lua hi ci. Ka inn sungah namsia hang lua hi. A diakin ka lupna tung vua namsia hang lua hi ci. Namsia hang lua mahmah inah ka lup lian nak uh leh pet a ciang pet inah a ihmu thei lo dingin hong koih den hi. Ihmu thei lo inah hong koih inah, ihmut kham lo in hong koih inah, an kam lim lo in hong koih inah, tua namsia pen zatui tuamtuam tawh a kigen tek a bawl hang si thei mahmah lo, bei thei mahmah lo inah hong pung tektek ahih manin a khauh penpen Germany bawl namsia za pen a deih hing a cih tak cianginah a pu inah, aw, tua i mawk tak inah la in, hih tengah nei hang ci inah namsia za bungpi khat pia hi. Namsia za bungpi khat pia hi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Inah, tua cianginah a namsia za a ngah cianginah inn lam zuan pah lian hi ci. Inn lam zuan pah lian. Lamkalah a namsia bung tawh bang ci zen hiam cih leh, nuamsa nu cei namsiate, na dip uh kongel in cei maw? Thei le uh cin nak lau nu cei. Tuzan ciangin a bel nuamtakin a kihmu thei ta ding hi. Tuzan ciangin bel nuamtakin kihmu ding, zing ciangin a bel nuam mahmah ta ding hi cinah a tun phet inah a lupna teng kaikhian nisa pho inah a puanzal teng namsia za kap inah deih phatakin kal khat bang bum inah kap mang inah hong om takteh, nasia takin a hong hih tak cianginah a namsia teng bei lian hi ci. Tua a kipan a innkuan unah ihmu thei, ihmut kham uh ahih maninah nuamtakinah ihmu thei ahih maninah thawh hunin tho thei. A an kam uh lim, a nasep uh nuam inah nuamtakinah a nuntakna khuasa thei hi ci. Inah hih pa inah bang hong phawksak hiam cih leh, khuapi a tunteh a kisap pen mah a man deih hi. A pu in piak theih ding tampi nei napi, amah i piahtana ahi namsia piahtana pen a man tua mah namsia hangah a gentheihna uh, namsia hangin a nupa un ihmu nawn lo, namsia hangun a tate ihmu nawn lo, namsia hangun zan ihmut kham nawn lo, a an kam uh lim nawn lo ahih manin tua namsia za a ngah khit tak cianginah tawldam takin a ihmut theihna in eite a dingin thu khat hong phawksak a, tua in bang hiam cih leh, i nuntakna sungah hong ihmusak thei lo, tuni inah ihmut hong nuamsak lo, i inn sungah phunna, i inn sungah hanna, i inn sungah nek le dawn kitangsapna, i inn sungah lungkhamna a tuamtuam, i inn sungah natna satna, thubuai a tuamtuamte inah tunin i nuntakna sungah hong ihmusak thei lo, hong ihmusak thei lo, zan tawntung i lung hong khamsak, i an kam limsak lo, i thawh nuam lo, i hin nuam lo inah hong koih pen namsiapi, thu namsia tampi inn sungah om thei hi. Thu hoih lo tampi om thei hi. I tapidaw nuntakna sungah tua bang thute hong tam luat tak cianginah, tua banga namsiapi thuak lahpa bangin thu namsia tampi, a hoih lo thu inn sungah, i pawlpi sungah, i nuntakna sungah, i bangkua sungah hong om tak ciangin ihmu thei loin a om. An kam lim loin a om. Nuntak nuamsa loin a om. Tu laitakinah mi tampi tak om hi. Tuni nang mahmah zong tua banginah, namsia lelpa banginah, namsia, thu namsia, na kim na pamah na nuntakna hong nawk kha, nang hong petpet, na lungsim hong petpet, na nuntakna hong susu, a sun a zana hong pet, na si hong dawnsak, na nuntakna na tha hong kiamsak, na an kam hong limsak lo thu bang a om kha hiam? Tunin tua a zo ding thu a kisam na hi a, tua inah tuni inah na zuat laitakin, Jesu na zuat laitakin ama kiangah teel theih ding thupha tampi om hi. I Topa kiangah teel theih ding thupha tampi om hi. I Topa in na tampi nei hi. Hauhna, Liatna, thupitna, neih le lam tampi thuphate om kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah i teelkhialh het loh dingin ah bang hiam cih leh, i dam nading, i innsung a dam nading, tuni i innsung a nop nading, i innsung a kilemna a om nadingin ah tuni in ah a teelsiamte Jesu Khazih a teelsiamte ahi ding. Halleluiah. I Topa Jesu Khazih in ah, amah i Kha Siangtho in ah, amah i teelkhak takpi a ahi a, i neih takpi, i up takpi a ahi a leh, tuni in i inn sungah thunamsia teng, i nuntakna sungah thunamsia teng, i nuntakna hong buaisak khengkhang teng, hong ihmusak thei lo teng, hong lungkhamkhamsak teng khempeuh a daisak thei pa in Jesu Khazih ahi hi. Teelkhial ken, inn teel ken, puan teel ken, neihsa teel ken. Tuni in ah na teel dingin ah Kha Siangtho mah teel in. Pasian kiang panin na Kha Siangtho mah Topa aw ci-in teel in. Tua in ah nangma nuntakna adingin ah nopna thak hong tungsak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Topa kammal Lai Siangtho simna nei nuam hang. Topa kammal Lai Siangtho simna nei ni. Philippi, i zakzak Philippi a lian 4, Philippi a lian 4 a neu 13na ah, Khrih in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Thuhilhkikna a lian 30na a neu 19 pan 20na sim ni. Tuni in note langkhatah teci a pang dingin vantung le leitung ka sam a, note mai-ah na teel dingun nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih ciangin note le na suan na khakte uh na hin theih nadingun nuntakna teel un, teel unla, Topa na Pasian uh it in, ama thu mangin amah beel un. Bang hang hiam cih leh Topa in na pu na pate uh Abraham, Isaac le Jacob tungah piak dingin a kiciamsa leitangah note na ten theih nadingun tua pen note adingin nuntakna le khansauna ahi hi, a ci hi. Nuntakna le khansauna ahi hi, a ci hi. Topa in ah i sim a kammal i tantek adingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin hih munah Lungdamna Johan masa, Johan masa a lian 5na sungah zong khat sim lai ni. A neu 2na pan, Pasian it in ama thupiakte i zuihna tawh Pasian tate a it i hih lam i kithei ding hi. Pasian it i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian tate ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna le leitung nate tungah, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bek in zo ding uh hi. Topa in i sim a kammal i tantek adingin ah thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh, dena i gen mah bangin ah, i nuntakna sungah, i nuntakna hong khasiasak, hong dahsak, hong lungkhamsak, hong mangbangsak thu tampi tu laitakin ah meipi sah bangin ah a om laitak hi. Leitung khuahun i et tak ciangin ah kisia mahmah in ah a khuahun mahmah phauh pian mang ta hi. Huihsia guahsia tam, guah mun khatkhat ah guah tam lua in ah tuizin tung mang, mun khatkhat ah zinling, mun khatkhat ah meikang. Leitung in ah mun cin tengah thusia lasia bekbek piang hi. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah i COVID-19 in ah nasia takin ah hual thumna nong nawk, hual lina, hual ngana, hual gukna bang a paipai ding bangin ah gen lai mawk zen uh hi. Tua ahih manin ah nuntakna in ah lungmuan om vet lo, lungkham nading vive. Tun ko omna khawng bang ci leng bel, zatui kisunte bek sai sungah a kongtaihpite sungah lut thei hi ta. A kisut kei nak le lut thei nawn lo hi ta hi. Kei zong den in ah ka va vak le kitangsapnate lei dingin lutkhuan ngah lo, kisun nai lo ka hih cianga siausiau lai in ah, tua hih cianga kilamdang hi ta. A tua le a kisun kinte a lungmuang hiam ci leng lungmuang peuhmah lo hi. Tua bek tham lo in ah i leitung i et tak ciangin ah gal gimnam mahmah, i gam i lei bang gal gimnam mahmah mai, kha sung bang gal nasia mahmah mai thei cih khawng hi lai. A leitung himhim zong tu laitakin a sia phawng dingte, ci mai ni in ah mukmul saute, ahih kei leh lukhukhute i cihte bang, tu-in ah amau a gam vua Afghanistan ah a gualzawhna a la kei hi ta. Tuate a khan nak le pen leitungah a tamzaw pen tapidawte bawlsiatna nasia takin a khang hi, a ci ngiat uh hi a theite in ah. Tua ahih manin a lungmuan om vet nawn lo. Galpi gimnam mahmah. US te phuaih khat, hih tengah Sen lamte phuaih khat, nasia takin ah kito in ah, kido nuam in ah kisa kei uh. A thautangte uh tang khat bek khah le zong leitungah zan zo ding phial a, a kigen bang om liang. Tua bang nuntakna lungkhamna kawmkal sungah ei innkuan i bangci nuntak hiam? Tua bang haksatna kawmkal sungah tunin ei innkuan bang khuangaisan i nungta hiam? I nuntakna in bang a teel hiam? Pasian a teel hiam? Tunin i nuntakna in ah Jesu a teel mah hiam? Tunin ah hih lungkhamnate koih phot ta ni. Ei inn sungah bang lungkhamna i nei hiam? Bang i lungkhampih hiam? I nek ding i lung a kham kha hiam? Ahih kei leh i silh i ten ding i lung a kham kha hiam? Ahih kei leh i zatang, i zatui, i zatang ding i lung a kham kha hiam? Tua ahih manin tuni ahih kei leh nupa khawng i kitawngtawng kha hiam? Ahih kei leh taten thumang lo in ah, zauvak in ah nu le pa thumang lo i om kha hiam? Ahih kei leh Pasian don lo in ah i nuntaknate om in ah, lungkhamna galpi om ta kei leh natna satnate gen nai kei ni, eimau inn sungah nasia takin ah i phu kha hiam? Nakpi takin ah Topa in ah tunin amah i zuat ding deih hi. Amah i teel ding deih hi. Pasian teel kha a nuntakna hih tengah a gen mah bangin ah, Pasian teel kha a, tunin ah note mai-ah ka koih, note mai-ah na teel ding un nuntakna le sihna ci mawk hi. Thupha le samsiatna ci ngiat hi. Nuntakna in ah Jesu hi. Thupha in ah Jesu hi, samsiatna in ah dawimangpa hi. Dawimangpa tung pan ah i ngah vive hi. Tua ahih man tunin i khuahun nuai-ah hih bang munah, tunin ah eite koi lamah bang buaipi in ah i nungta kha hiam? Ute naute, ngaihsun pha ding hi hang. I khuahun in ah khua i phawk ding deih lua hi. Topa i phawk ding deih lua hi. Nasia takin ah Tarsis Joppa lamah a tai Jonah pen tuipi maitangah a om laitakin, tembaw sungah ihmu in nuamsa ding kithawi in a om laitakin, huihpi tuihual nasia takin tuipi maitangah kilok kei in ah, tembawpi bupbup tui sungah tum dingin a kithawina a hangin khat bek om a, Jonah a kiphong ahi hi. Tua tuihualte in ah Jonah a phong ahi hi. Tua huihpite in ah Jonah a phong ahi hi. Jonah in phawk hi. Jonah in thei hi. Tuni-in en i thei hiam? Ahi hang Jonah kikhel nuam lo hi. Jonah in ah phamawhsa lo hi. Tuni-in leitung khuahun thupiangte in ah nang hong phongphong, i innkuan hong phongphong ahi hi. I innkuan in Pasian i phawk ding deih hi. I innkuan in Pasian lam i kihei ding deih hi. Tua ahih manin ah tuni-in i phawk nai hiam? Jonah in ah kiphawkmawh bawl in ah tembaw sungah ihmu ngam zen hi. Tuni-in hih thusia lasia hih bangin nuntakna sungah kiphawkmawh bawlin Pasian don loin na ngutsan tawh nungta in na om a leh, Pasian hong photna awte, Pasian hong sapna awte don loin, hanghang hehheh sin soso in ah, tuni-in na buaipih loh ding teng buaipih in, na kin loh ding teng kin in, na hun teng mawk beisak in, nangmah le nangmah kilungkhamsak, na kianga teng lungkhamsak in, na nuntakna tua bangin na om khak a leh, a nasia zaw huihpi hong pai lai ding hi. A nasia zaw huihpi hong pai hi. Jonah a kikhel matan in ah tua huihpi dai dek lo hi. Ahi zong Jonah in kikhel ding sawm lo ahih manin ah, tui sungah hong khia un ci ahih manin tui sungah kikhia takpi a, tui sungah zong a si in ah Pasian in koih lo hi. Ngasa in valhsak zen hi. Nuntak le sih tel loin a omsak hi. Sih le hin tel loin hong om taktak teh, Si leng a nuam het lo ahi lam a thei takteh, Pasian thu man ding mah hi mawk ei, Pasian mah up ding hi mawk ei, Pasian na mah sep ding hi mawk ei, Pasian a ding na hoih khat bawl ding hi mawk ei cih hong phawk tak ciangin ah, Topa, nang nong sawlna pai ning, na min hong phatta ning ei a cih teh ngapi in kilawkhiasak hi. Ute naute, tuni-a i nuntakna hih tengah i kim i pamah a piang khuahunte in ah gen khat nei a, bang hiam cih leh khua phawk in hong ci. A hun lapin khua phawk in. Sihna in nang hong ban ding hi. A hun lapin Pasian lam ngah in. Sihna in nang hong ban ding hi. Na theih loh kalin sihna in nang hong ban leh nang koi tengah pai ding na hi hiam? Na sep ding na sep sem man lopi in, Topa in hong sawlna sem man lopi in, mizawng mihamsa migenthei khat huh man nai lopi in, na it ding kilawm na tanau na unau na sanggamte na huh ding kilawm khat huh man nai lopi in, Topa a ding bangmah sem man nai lopi in pai taktak ding na hiam? Na pai nading zong hell hiam vantung hiam na thei hiam? Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna hih i khuahun hong phong hi. I teelkhialh het loh ding kisam hi. Tuni in ah hih i nuntakna sungah i teelkhialh het loh ding kisam hi. Tua ahih manin ah Topa in ah nang tuni in na inn sungah hong zang nuam hi. Ka vak khua sungah ka pai vua leh zatkuat block khat pen sikkhau ling tawh na ki-um cip hi. Sikkhau ling tawh limtakin na ki-um in palikten na cing in ah a pusuakte pen sai kithusak hi. Tua pen a ki-im cip hi. Inn lompi khat hi. Mawtaw hawl nu in ah bang ci hiam cih leh, hih block pen zan deuh in ah COVID-19 natna tawh innkuante, a innkuan bubun ah si hi ci zen hi. A innkuan bubun si. Tuate a veng a pamte zong na a banin kilawh in ah sim a ngaih manin ah hih block sung pen deih phataka sikkhau ling tawh a ki-um cip, kuamah a kivakkhiasak lo hi ci zen hi. A innkuan un si hi. Ute naute, tuni in ah ei nungta lai i innkuan lianga a si hi nai lo, a hing om lai. Pasian in ah ei a nungta hong khawi om lai. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna in ah bang hiam? Tuni i nuntakna in bang ding hiam? Tuni i nuntakna in ah i sep ding Topa in hong piakte om a, i it ding i nu i pa i it hiam? I it ding i teek i mo i it hiam? I it ding i pasal i it i zahtak hiam? I it ding i zi i ta i it hiam? Tuni in i nu i pa hun lai-in i zahtak hiam? Tuni in bawl dingin Pasian in i tapidaw nuntakna hih tengah Topa na Pasian uh it in ci ngiat hi. I Pasian i it ding kisam hi. Jonah Pasian nei mi hi, ahi hang it hi, ahi hangin a taikhia hi. Tulai tapidawte zong tuni in Pasian ka it ci-in ahi hang taimang hi hang. Pasian thu pan pialmang hi hang. Pasian deihna pan pialmang ta hi hang. Pasian thu le la tawh kituak nawn vet lo nuntakna sungah kibilhcip in ah, buannawng sungah ke bangin ah, kipek in ah, a suakta thei nawn lo, a kihonkhia thei nawn lo zah dong dingin ah siatna sungah a awkcip tapidaw a lompi om hi hang. Reverend Doctor zong a lompi om hi. Pastor, Evangelist a lompi om hi. Lai Siangtho sang si a lompi om hi. Khami a kicite a lompi om hi. Ci le sa deihna sungah a awkcip, Pasian a khual zo nawn lo, a hun lapin a khentatna nei in ah, Topa nang hong phat ning, nang hong teel ning. Hih tengah bang ci? Ama thu mangin amah beel un. Bang hang hiam cih leh Topa, na pu na pate uh Abraham, Isaac Pasian in a hong thupiak, hong ciamsa leitangah nop i sak theih nading ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, ute naute, hih thugenna a ngai khempeuhte tungah tha hong pia nuam hi. Topa in ah eite tuni in ah deihna nei in ah hong nungtasak hi. I tapidaw nuntakna pen en oltakin ah gen ni hang. Johan a lian 3 a neu 16na, a um mite ci ahih manin tua pen a umte ci-in ah i up ding, i up ding kihanthawn hi hang. I up ding, i mawhnapi tawh i zuat ding, i cin lohnapi tawh i zuat ding, i hoih lohnapi tawh i zuat ding. Tua pen singlamteh ah mi khempeuh kisang a, singlamteh ah mi khempeuh in gupna ngah thei hi. Topan minthanna tang ta hen. Topan deidan nei lo hi. Topan a tuate beh, Topan a tuate pawlpi, Topan a tua khuate, tua namte ci-in ah Topan a khen nei kilkel lo hi. Halleluiah. Zu ne lua, tua ci lua, thangtat lua, tua bang hi lua ci-in ah Topan a kuamah nial lo hi. Topan a mi khempeuh, a zuan khempeuh sang hi. Nang a tua ci ngeipi teh ci-in ah sitna nei lo hi. Bang hangin? Pasian in itna hi. Tua hi ciang tua singlamteh i vekpi-in i nuntakna, upna, masuanna, i zuatna ah lungsim takpi tawh i zuat leh um cih pen um taktak leh um mawkmawk om hi. Tulai-a i tapidaw nuntakna pen um mawkmawk, um pongpong tam hiam? Um taktak nak tawm mahmah hi. Um taktak le um mawkmawk om a, um mawkmawkte vantung tung lo dia, um taktakte tung ding hi. Um mawkmawkte a bangmah lawhcinna om lo dia, um taktakte a pen Pasian ompihna a tuamtuam mu ding hi. Nang zong a um mawkmawk na hiam, a um taktak na hiam? Tuni-in ah tua thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah en i gen tak ciangin ah tua singlamteh Jesu Honpa Gumpa i san khit nunga Jesu in hong deih nuntakna pen kigen het nawn lo-in ah tua pen zong gen dingin kingaihsun lo mawk hi. A tawm theithei kigen hi. Jesu in mawhneite it hi cih pen i tamzak pen hi. Mawhneite in Jesu bangzah ta it in a nuntakna uh kilaih hiam cih lamsang i gen ding kisam ta hi. Tua ahih manin tuhun ciangin ah Abraham zong a upna pen Pasian in dikna in sansak man. Abraham zong a upna pen Pasian in dikna in sang hi. Abraham upna i cih bang hiam? Abraham in bangzah ta in Pasian um zen hiam? A pa pen milim sek tawh nungta hi. A inn sunga milim teng pen sek den a, a nungta pa pen, aman a pa pen a milim teng suksiatsak ngam hi. A pa hong tun tak ciangin, "Ei, a bang ci, ka milim teng zan ci ma," cih leh Abraham in den ciang a, den a kitawng kilai ngeingai uh hi, a kithat mang uh hi ding hi ci mawk hi. A pan tua zah tan hai keng a cih takte, "Aw pa aw, tua hi leh hih milimte in bangmah sem thei lo pi a, bang hangin bia na hiam? Tua ciang tel nai leh bang hangin hih Pasian in nei thei na hiam?" a cih ciangin ah a pa bang pen dipkuasak liangin ah a lungsim phawng liang hi. Khel zo liang hi. Tua ahih manin aman a muh loh Pasian um in ah, a Pasian muang in ah, a Pasian deihnate nuntakpih ahih manin milim bia kilkel lo hi. Pasian deih loh nuntakna ah na kikem hi. Halleluiah, Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin Pasian i sapnate za in ah, Pasian sapnate zui ngam in ah, Pasian i cihte muang ngam pah lian hi. Aman tulai pau hi leh a pianthakna zang hi. A pianthakna zang hi. Halleluiah. A pianthakna nuntakpih hi. Bang hangin? A theih ngei nai lohna kisam in zui ngam hi. A zi pen kum 100 a cing ding hi ta in ah, cing kuan ta in ah, ta nei ding a kici pen um thei lai hi. Mihing ngeina tawh a hi thei nawn lo nangawn Pasian in ci ahih manin ci-in ah um thei hi. Abraham upna i cih tua hi. A piang thei nawn lo, a inn sungah piang takpi a, tua bek tham lo in ah um mawk ahih manin piang hi mawk hi. Tua ahih manin eite upna in ah i nuntakna koi ciang hong paipih hiam? I nuntakna, i upna in ah ei a pen na khua pan, na beh pan, na mi pan in a paikhia in a kici pen, tun ei pen Zomite pen i minam a ciah kik, i khua a ciah kik, i beh a ciah kik in ah tua teng tawh pawlpi khenkham ziahziah hi lai ve. Abraham nusia dingah a kisawl teng tun en tua teng pen va luak kik hi mawk hi ve. Cihte minam thupisak kei ni cihna hi kei, thupi lua, nak thupi lua hi hangin ah tua teng tawh i Pasian deihna teng khenkham manga i om pen Pasian a hi nawn tuan lo hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna sangin na dang a thupi zaw a i koih nak leh a khial hi pah lel hi. Tua ahih manin ah Abraham in ah tua a minam hihna, a beh hihna, a pa inn pen nusia in ah Pasian lamah thak pai ngam hi. Tunin Pasian ka it hi a ci, piangthak ing a cite, Jesu i teel takpina lampi ah bangteng nusia in i paikhia ngam hiam? I minam lungtangte i nusia takpi ta hiam? I khua lungtangte i nusia takpi ta hiam? I beh lungtangte i nusia takpi ta hiam? Pawlpi a tamzaw a kitapna hih teng lungtang hanga kitam hi. Bang hangin? Jesu a min lo. Tuate goltek goltek in a tawpna ciangin ah satkham ziahziah mawk hi. Satkham ziahziah mawk hi. Pasian lungdam het lo ding hi, hih thu bel. Tua ahih manin ah tuni in ah bang thupi hiam cih leh, tua zah in Abraham in upna pen dikna in sang hi i cih pen, a upna bang hiam, tuni i upna i nuntakpih ding kisam hi. I inn sungah i nuntakpih ding kisam hi. I omna pawlpi sungah i nuntakpih ding kisam hi. Upna i nuntakpih mahmah ding hun kisam hi ta hi. Halleluiah. Bang hangin, tu laitakin ah Abraham in ah Pasian a upna lampi ah Pasian in tapa khat pia hi. A teek khit, a vuai khit a a neih hi napi in ah, Pasian in a nget tak ciangin ah, aman zingsang loltakin pai in ah Pasian i cihna mual tungah va piakhia ngam, va piakhia ngam hi. Halleluiah. Abraham upna ci ziau in ah olsak mahmah hi hang. A zuihna lampi etsak ni. A piakkhiat ngamnate etsak ni, a nusiat ngamnate etsak ni. Tuni in ei Pasian um ing, Jesu um ing, Honpa Gumpan sang i cihna bangteng i nusia takpi hiam? I pu i pate a na pianthak, piangthak ci kei nin, tapidaw a na suah lai un ah, a khanpiuh zute, zubelte, zuneknate na nusia hi. Tapidaw suah ding hamsa mahmah hi amau a dingin. Bang hiam cih leh a duh ngaungau uh zute nusia hi. Ahi zong tulai tapidaw singlamteh a piangthak Jesu um a, a kikhamisak mahmahte i nuntakna ngaihsun pha ni. Huaiham tektek, deih tektek, duh tektek, zongsatnate pen suakta taka Jesu neih peuh leng ci-in ah kikhahkhia mang tektek. Jesu nei peuh leng hi mah, i nei takpi mah hiam, tua hi a thupi. Halleluiah. I nei takpi mah hiam, tua hi tuni in ah a thupi in ah. Tuni in ah tua i nei takpi le i neih takpi loh i thupi kisit ding, ei mahmah i kisit ding hun hi ta hi. Tua ahih manin ah i nusiat ding tampi om ding hi. I nuntakna ah i nusiat ding tampi om hi. I minam bupin om ding hi. I inn sungah Pasian deih lohnate i hemkhia ngam hiam? I lawnkhia ngam hiam? I mimal nuntakna sungah e, i nuntakna sungah khat veivei bangmah ahi lo ding tawh kibang sam ven. Ahi hang hih tep le muam, guih theih kham theih, nek le dawn cihte khawng zong Kha Siangtho a hi lo ahih manin ah tanzawh ding bel hanciam huai le ut huai mahmah hi. Pawlkhatte in vantung tanlawh peuhmah kei ning ci hi. Rapture bang hong tung henla, zuhai na tawi laitak hi mawk leh, na zuhai tawh lengto ve ni teh maw? Rapture bang hong tung henla, numei khat tawh na paktat laitak hileh, na zi ahi lo numei dang khat tawh na paktat laitak hileh, tua numei tung panin hong kilato veva ve ven teh maw? Na khaini bung na kawnga zep leklak a na om laitak rapture tung leh na khaini bung tawh vantungah hong kilato ven teh maw? Ngaihsut huai hi. Tuni in ah en dau ngaihsut lua hi hang. I Topan bang deih hiam cih ngaihsun lo hi hang. Jesu in ei hong it cih bek thei hang a, Jesu in ei hong it manin bangteng nusia hiam? Vantung hauhna nusia ngam hi. Vantung nopsakna nusia ngamin nang hong it in, kei hong it in leitungah hong pai hi. Jesu ka it takpi hi ci i hih leh, i leitung nopsakna maimai a dingah i zongsatnate nusiat ding hun mahmah ta hi. Halleluiah. Hun mahmah ta hi. Ei lunggulhna, ei deihna, ei utna bek i nuntakna tua i masaksak luat manin, i upna pen pial mangin, i biakna pen pial mangin ah, i tapidaw ngeina teng kisia mangin ah, tu-in ah leitungah hih bang thusia tampi a piang hi. I innsung nuntaknate zong Pasian thu pan i pial manin, thu um vive ka hi, piangthak vive ka hi a ci teng tukhawm in a kiho om lo, a kihosan vive. Hi thei mawk ding hiam tua bang? Unau sanggam in ah a kiho vive, a piangthak tingteng, a kiho tingteng cih bang piang thei mawk ding hiam? Tu hun i khuahun tua dan hi. Tua ahih man tuni ngaihsut phathuai mahmah hi. Pawlpi khat ah pastor nga le guk om in ah a kilem khat zong om lo. Ngaihsut phathuai mahmah hi i khuahun. A kigensia tuptup vive, khat le khat a kidem sim vive, a kigensia sim vive, a tua cipi ci a kigensia vive. Tua bang tawh tapidaw i nuntakna ngaihsut phathuai hi. Tua ahih manin i teelkhialh khak leh sum ding hi hang. Tua ahih manin hong thahatsak pa Jesu Khazih hangin a cih bangin ah, tuni in ah hihte bangci zo mawk ding, hihte bangci hi zo mawk ding ci kei ni. Tuni in ah Jesu suang le hang hi zo thei hi. Halleluiah. Jesu Khazih hangin hi zo thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah Topa Jesu in vantung nusia ngam ahih leh, nang hong itna tawh vantung hauhna teng nusia ngam ahih leh, a feeling khan nading teng nusia ngam ahih leh, Jesu ka it takpi hi, Jesu ka ngai takpi hi ci-a singlamteh phung tunga Pasian a zuan takpi na hih leh, halleluiah, halleluiah. Pasian a zuan takpi na hih leh, Topa in ah nang hong siansuah nuam hi. Na kiphatsakna lungtang hong siansuah nuam hi. Na mihuat, na mi elnopna lungtang hong nusiasak nuam hi. Na mi maisak zawh lohna lungtang hong siansuah nuam hi. Tuni in ah na tepna muamna, na zongsatna tuamtuamte hong nusiasak nuam hi. Nang tha tawh hi zo kei mah, Jesu Khazih hangin a hi zo lo om lo hi. Halleluiah. Jesu tha na suang dih in. Kha Siangtho tha na suang dih in. Hong thahatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh a hi zo dingte hi hang. Topan tua dingin a thupha hong pia ta hen. Ei lam panin ah en a nusiat loh ding lam himhim ah, Topan hong maisak ding lam himhim ah la mawk ahih manin ah nusia nawn lo kha hi hang. Tua ahih manin ah tua teng tawh vantung kai takpi ding hiam, ngaihsut huai mahmah hi. Kai kei nite hong ci keng, kai nite zong ci tuan keng. Ahi zongin ah ngaihsut huai hi. I nuntakna kithak lam hun ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu ei tang dingin si liang hi. Topa Jesu ei tang dingin si liang hi. Ei tang dinga si liangpa it mahmah i hih leh, ama deihnate bel i lungsim ah koihin i nuntakna i cin ding a hun hi ta hi. Halleluiah. A hun om lai-in ah kithawi in. A hun om lai-in ah kipan in. Thu ngen phadih in. Topa phat phadih in. Jesu um mah ing. Pasian um ing, man ta ci ken. Dawite nangawnin tua ciangciang Pasian pen a thei lua uh hi, a lau lua uh hi. Ahi hangin ah Pasian it ngeungau a um theih lo uh hi. Tunin Pasian in a deih pen it ngeungau a upna hi. En um i cihte mansak hiau mawk in ah, um i cih sungah it mahmah cihte a pha hi. Ngai mahmah, zahtak mahmah cihte a pha hi. Halleluiah. Um i cihna sungah it mahmah, ngai mahmah, zahtak mahmah, kihta mahmah cihte a pha hi. Tua hi ciangah en i Pasian um in ah kihta lo, it lo, it khol lo, lau khol lo, zahtak khol lo mawk i hih manin, tuni-in ah i tapidaw paizia man nawn lo hi. Na pa it napi cin, na nu it napi cin, na kihtak kei a, na zahtak kei leh tagina hi ngei lo ding hi teh. Lampial ding hi teh, na nu tawh nuamsa lo ding, na pa tawh nuamsa lo ding. Tulai tapidaw tampi takte Jesu tawh kikholh ding nuamsa nawn lo uh hi. Bang hangin? A sipuazi uh Pasian a hi lo. A sum ngahnate uh Pasian a hi lo. A nuntakna mahmah teep le muam, guihtheih khamtheih tawh om in ah, tuate tawh a om laiteng a sungah Kha Siangtho nuamsa lo, aman zong nuamsa lo. I zia i tong kibang lo, mi nih i kikholh le nuam lo. Khat in zu duh mahmah, khat in duh ngiat lo. Zusai sungah lut ding khat ut vet lo, khat la nop a sak pen kikhawl thei lo tuate kiang. Na sungah Kha Siangtho nei takpi na hih leh, tunin Jesu Honpa Gumpa in sangin um taktak ing na cih leh a hun hi ta hi. Kithawi in, Topa nang a siang sitset a, siang sitset i cihna ah, Topa zahtakna sungah nungta a kal nisimin a thak a thak a suan ding cihna hi. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. A lamdang na inn sungah hong piang ding hi, na nuntakna sungah hong piang ding hi. Topan a khel nopin eite hi. Tua ahih manin hih banga i nuntakna sungah thunamsia, Pasian in a deih loh thunamsia, kimuhdahna, kihuatna, ki-elna, leitung thusia tam mahmah, a kikawmkalah ei na buai mahmah lai i nuntakna. Zi in pasal do gige, pasal in zi pen khat le khat kitelsiam lo a om gige. Pasian sungah a picing zawzaw, ahih kei leh i inn picing le innkuan in Jesu nei leng nuam mahmah hi. Sia Do Khup in ah innkuan in la sa khawm leng buaina lam nawn lo a cih pen a man taktak hi. Jesu sungah la i sak khop theih leh inn sungah buainate hong veng ding hi. Halleluiah. Kizahtaknate hong thak om ding hi. Nuntakna tom mahmah hi, na theih loh kalin hong bei ding hi. Hankuang kiangah hong ngai ing uh aw na cih sangin, tu-in a khut na let theih lai, na pasal khut len inla, hong ngai ing uh aw ci inla, hong maisak in, kong telkhialh khakna, ka heh heh, ka heh heh, ka lungsim, ka sin soso khakna hong maisak in, ci-in. Na pasal tuni kipan it bawl zahtak bawl ding kisin in, a hun om lai. Telkhial sawm ken, thu ngen in. Na zi it bawl in tuni kipan. Lunglengsak ken, khasiasak ken, na zi it mah tawh nuamsa pen in. Halleluiah. Kingai ngaungau in ah, kilen in ah, kikawi in ah, kinamzel lel un. Nupate a dingin hih pen siangtho taka Pasian in ah a piak hi. Ki-itna a khangsak ding na khempeuh hoih takin ah inn sungah cin ding, kep ding a thupi ahi hi. Tua hi kei leh dawimangpa in ah hong susia nuam hi inn sung. Tuni in ah mote in zong teekte zahtak mahmah, it mahmah ding hun hi. Teekte in zong mote it bawlin tanu bang, tapa banga makte neih ding hun hi. Tate in zong nu le pa pen a dam lai-in ah bangmah piakzawhna nei kei zong a thu mang himhim in, kihtak bawl himhim in, zahtak himhim in. Halleluiah. Pasian in a thupha hong pia ding hi. I nuntakna sungah tuni-in leitungah galpi pian dingte zong lauhuai mah, Covid-te zong lauhuai mah, i inn sungah nopna om kei leh leitung gentheihna a nasia pen tua hi. Na inn sungah namsia za tuni-in ah Jesu lei mengmeng in. Kum 12 siluang natna a vei nunah a neihsa khempeuh siavuante kiangah bei hi. Dam lo hi. Hih numeinu i namtuamna khat om a, bang hiam cih leh dam nuam tua hi. A taktakin kha khat tawh zong a kisi thei hi, hih natna pen. Kum khat hin ding zong a haksa mahmah ding hi, nisima siluang, siluang cih mawk pen. A taktakin kum khat in si luangluang mawk le kum khat in zong a sisan teng a bei ding hi. A hiang hih nu pen bang hangin ah kum 12 dong si lo mawk hi ding hiam i cih ciangin ah dam nuam kenkan, si nuam lo. Halleluiah. Dam nuam kenkan. Tua ahih manin amah pen kum 12 a phakte a ciankong, ngaihsutna mihing muan ding a om nawn lote, lamet ding a om nawn lote, namsia mahmah a nuntakna pen mite kih, mite i gimneih, mite i don loh, a it zo a om nawn lo, amah le amah zong a nuntakna a namsia ta, nuntakna ah a lungkiat huai mahmah nuntakna ah lungnop nading a om nawn lo, neihsa teng bei, natna lah gilluak kisa, kum 12 siluang. Siavuanten bawl thei nawn lo. A mai-ah sih ding bek om, a hiang amah a ut pen nungta ding ut. Tua ahih manin koi tengah nuntakna taktak om ding hiam? Koi tengah kei ka gimnam teng a laih ding, ka namsiapi teng a laih ding, koi tengah om ding hiam ci-in ah lametna taktak tawh hong zonzon tak ciangin ah Jesu thu hong za a. Halleluiah. Jesu Khazih thu hong zak tak ciangin ah hong zuan pah vingveng in ah bangzah dongin hong um hiam cih leh a puanmong tep lawng leng dam ning ci-in ah milom lakah hong pai-in zum lo takin ah Jesu puanmong tep va lawng ta hi. Halleluiah. Upna taktak tawh a puanmong tep a lawng numeinu i lawnna pen Jesu in thei hi. Tua hi upna taktak i cih leh upna taktak lo dena ka gen tua hi. Topa Jesu in ah kuan hong lawng na hi vuam a cih takteh, hong kilawng hi a cih teh, nungzui teng in ah, Topa zazen, hih zahta mi tam meimai, hong kinawk, hong kisuk nawk, hong kito nawk hi lo maw? A kuan hong lawng na cih mawk peuhmah ci zen uh hi. Topa Jesu kisukha hi, a kiangah kinawk kha hi. Kilawng kha, kitham kha hi mi tampi in. Ahi hang Pasian vangliatna paikhia cih om lo hi. Ahi zongin cimawh dong tuak mangbang lungkham numeinu in ah, lamet bei numeinu in ah, siavuante zawh nawn loh numeinu, amah hehnem zo ding a om nawn lo numeinu, amah tha a guan ding a om nawn lo, mihing lam pan a om nawn lo numeinu in Jesu lametna takpi tawh a puanmong tep a va lawn in ah Jesu in thei hi. Topa in minthanna tang ta hen. Up taktakna ah Pasian vangliatna tunin zong om hi. Vantung tung dingte zong a um taktakte mah na hi ding a, tunin Pasian hoihna a mu nuamte zong um taktak leng i nuntakna kilaih lua hi. Tua numeinu in ah puanmong tep a lawn lian ciangin up taktakna tawh a siluang thakhatin khawl hi ci hi. A natna thakhat in dam hi ci zen hi. Aman mu lian hi, thei lian hi. A dam lam kithei hi. Jesu na lawn lai-in, Jesu na tham lai-in, Jesu na up lai-in, na pianthak lai-in, na dam lam na kithei hiam? Tuni in ah Pasian a na hih lam na kithei hiam? Kha Siangtho tenna biakinnpi na hih lam tua in na kithei hiam? Nang mithak na hih lam na kithei hiam? Mi tampi takin hih thu don lo hi, phamawh zong sa lo hi. Bang hangin? Leitung tawmvei nuntakna nopsak ding kil lua ahih manun ah, leitung tawmvei nuntakna inn hoih sungah, lo hoih sungah, neihsa lamsa kicing sungah om ding demdemna lamin ah Pasian thu kidon man lo hi. Ute naute, a hun om lai. Tua numeinu kum 12 sung cina nu a natna teng a damteh Jesu in ah kua hiam cih takteh tua numeinu a khephung a pai phei lianin, Topa aw, kei ka hi, ci-in a pianzia teng a gen takteh Jesu in, dam in. Tua kipanin a na damsuak ding hi, lungnuamin pai in ci zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Pianthakna taktakin i nuntakna lungnopna, Jesu Khazih hang bek a kingah lungnopna. Philippi a lian 4-na sungah simsuk leng, 5, 6, 7-te ah mu thei hi hang. Khazih tawh i kipawlna hang bek a i ngah lungnopna, mihingte tung pan ahi lo lungnopna ci ngiat hi. Tua pen Khazih tawh i kipawlna hang bek a i ngah lungnopna hi. Bang hangin tunin Jesu ka nei ci napi in ah i inn sungte, i nuntaknate ah, i minam sungte, i pawlpi sungte hih zahta in ah lungnopna om lo hiam i cih ciangin ah Pasian lampi hi lo i paina. Zuhuante, zunete, ut banga thangtatte thu kihilh nawn lo. Zi deih zahzah ma, ut bangbang, nuam bangbang gamtate thu kihilh nawn lo. Leitung in ah Pasian taisan ta. Phamawh kei. Nang na taisan loh ding thupi hi. Jesu aw, ken nang hong kisam ing ci-in upna takpi tawh tunin a thakin a na lawn a le Jesu kiang na pai a le na namsia teng hong dak, hong veng ding a, namtui lua kisa in na innsung nuntakna hong nuam ding hi. Na mimal nuntakna hong nuam ding hi. Halleluiah. Tua dingin a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Leitung hun tom mahmah hi. Ka meltheite khat a pa uh pen a cina ahih manin ah kum tawlkhat kem uh hi, a tate in ah. A tuate upmawh lopi in ah hong si ta hi. Hong sih ciangin ah a nu zong kap lua mahmah ahih manin a tate in, "Nu aw," a tate zong bel kap in ah, ahi hang a nu nak kah lua ahih manin ah, "Nu aw, nang kiangah kong gen loh bek uh hi a, ka pa uh pen a taktakin ah tuma kum tampi lai pekah a si ding hi. Cancer natna nei hi. Ahi zong nang kiang hong gen leng nang thuak zo lo ding, nang zong lungsim tha lo na hih manin ah lel lo ding na hih takteh ci a, nang kiang kong gen ngam lo uh hi," a cihteh a nu in bang ci hiam cih leh, "Aw, bang hangin hong gen lo na hi vuam? Bang hangin hong gen lo na hi vuam? Hong gen hi le uh cin hoih zaw ding hi. Hong gen le uh cin na pa tua zah sang tampi takin itbawl ding ing a, zong tai ekek lo ding ing a, zong tawng ekek lo ding ing a, zong sam ekek lo ding ing a, niangtui ka duh a cihte na kibawl lo khawng ci ziauziau loin, a niangtui a duh pen ding bawl kha ding ing a, an a duh pen bawl kha ding ing a, ka khut tung a lim pen nesak ding ing a, a nuam pen in ah ken don man ding hi veng, bang ci a hong gen lo na hi uh a," ci-in ah kidil damdam in ah a nu in ah khasia takin ah, "Aw, hong gen lel ve vua," ci-in ah kap hi. Ute naute, a hoihzaw in kibawl nuam ding hi. I ding ngaihte a om nawn lohte maw, "Nu aw, hong thokik thei lecin hong tua ci bawl nuam mah si nge." A pasal a site, "U aw, hong thokik thei lecin, lawm aw, hong thokik thei lecin hong tua ci bawl nuam lai si nge. Ken nang itna tampi hong lak nuam lai si nge. Ken nang tua bangin hong bawl nuam lai si nge. Na paute zong hong dawng ekek nawn kei ning. Na heh ciangin zong hong phunsan gawm nawn kei ning. Na tawl ciangin zong na tha hong dawn ta ning," ci-in ah, "Aw, lawm aw, ka zi aw, hong thokik thei lecin hong lunglengsak nawn kei ning," ci-in ah, "Aw pa aw, hong thokik thei lecin," ci-in tate in ah i kah ni a tun ma, tuni i pa a dam lai ahih leh, tuni i nu a dam lai ahih leh, tuni in i tate i innkuan a om lai ahih leh, a hun lap lai, a hun lap lai, Topa itna khahkhia ni. Jesu Khazih hanga i neih itna khahkhia ni. Ong thahatsakpa Jesu Khazih hangin hi zo ding hi teh. It zo ding hi teh, ngai zo ding hi teh, it thei ding hi teh. Na haksatna, na gilkialna dangtak, na haksatnate sawltak Paul in a gen bangin zawnna haunate, tuate khempeuh puasiam zo ding hi teh. Na inn sunga a namsia, thu namsia khempeuh ong veng ding hi. A hun om lai-in ah phawk ni. I leitung khuahun in ah ei i ki-it ding, Jesu i it ding, i ki-it ding ong gengen ta hi. A manlang theithei in kei ong it pakpak un, ong teel pakpak un, nuntakna hi kei ong teel un. Jerusalem khuathak ah na tun nop takpi uh leh, na leitung lunggulhnate uh nusia un, kei ong teel taktak ta un, Jesu in a cici ahi hi. A hun om lai teel ni, a hun ong bei ding hi. A hun om lai i innkuante it ni. Kipiangthaksak mahmah in mi teng hua in, mi innsung teng sutuah in, mi innsung teng buaisak in. Ahih kei leh innsung tengah kuamah lungnuam a om thei lo ding a koih in cih khawngah i nuntak ding hun hi nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungnuam takin nupate ki-it ni. Lungnuam takin innkuante ki-it ni. Kilen kik ni, mawhna kimaisak ni. A cing lote kilen kik ni. Pasian nei taktakte in ah kilemna deih hi. Pasian tawh kilemna nuam kilunggulh hi. Khat le khat kilemna kilunggulh hi. Topa hong pai ding ni hong tun ma-in, tuni in ah lungsim takpi tawh Pasian, lungsim taktak tawh Pasian a it sungah a kihel, Pasian in hong it mah ei, hih in kei hong it ei a cihte sungah i pai nadingin i hun pia ni. Halleluiah. I lungsim takpi pia ni. Topa in hong ngak gige hi. Nargis mawngtai lai-in ah Kawlgam ah mi 100,000 bang si hi kici hi. Tsunami lai-in ah Japan gam ah mi a teng tampi si hi. Indonesia gam ah tsunami a tunin mi tampi si hi. I phawk ding ka deih in ah, tsunami tung ding hi cih pen a kigenkhol hi. Nargis mawngtai tung ding hi cih pen a kigenkhol hi. Radio ah a kigen hi. Muliwata news ten ah, taden ten ah a gen hi. Mihing ten awlmawh lo hi, mihing ten awlmawh lo hi. Nargis mawngtai bang pen, aw, tui a khang ngeina hi e, huih a nung ngeina hi e, ci ziau uh hi. Ahi zongin tua zan in ah huihpi le tuihual le guahpite hong thakhat in ah hong leng in ah, zan khat thu in ah hong tai tak ciangin ah, a nidang a dan hi loin nasia takin ah hong nawk in ah, nai khat tai 100 le tai 40 bang a ci hia. Nung in ah hong tai tak ciangin ah, lo khempeuh zial mang in ah, tuihualte inn khum in ah kilek in ah, bukte zial tum mang in ah, buk theih nading om lo, a sunga om teng a si hi pah hi. Mi 100,000 bang si ci zen hi. Innkuan pawlkhatte a innkuan bup in si uh hi. Innkuan tampi a innkuan in si hi. Pawlkhatte a kitawngsa a si om ding hi. Pawlkhatte a kilaisa a si om ding hi. Pawlkhatte a kinuaksa a si om ding hi. Pawlkhatte nuikhawm leihleihsa a si om ding hi. Huihpi hong pai ding hi, lauhuai hi, kihem un, bu un, mundang a pai un a kicih lai-in, lau kha nge, tua ci ken cia a ngeina hi e a cih man un. A hun hong tun teh, a khuasung vua sang inn ta inn a om pen, a khuazang un beel in ah, ahi hangin huihpi hat luai men tua ta inn cim in ah, a vek un ah tua teng a si zen hi. Luang tampi tak video a en leng luang tampi tak tua inn, sang inn sung a si hi. A bel uh ta inn in denglum hi. A hun om lai teelkhial ken, na belhnate na sihlawh kha ding hi. Na ta innpi in hahna hong zui lo ding hi, na mawtaw in hahna hong zui lo ding hi. Tunin sum bekbek deih in, nuntakna bekbek lungngai in, Pasian don man loin, thungen man loin om nawn ken. Pasian lam nga in. Pasian kiang tung in, Pasian kiang zuan in, mihaute kisang lo ci om lo hi. Hong sang ding hi, na neihsa Topan ama din hong zeksak ding hi. Pasian in nang lungnopna hong pia ding hi. Na kepcip sangin na lung hong nuam zaw ding hi, hawmkhia lecin na lung nuam zaw ding hi. Tunin i haksatna, i gimnam namsia teng khempeuh a then nadingin Jesu a manlang thei ten zuan ni. Tsunami lai bang a hehpihhuai dan, Loudspeaker tawh awng, vak nawn kei un, tuihual nasia lua ta hi, kihem un, inn sangpite bel un ci-in ah a kigen hang. A sumzonna mah uh thupisak, a nasep mah uh thupisak in tuihual in hual mang in ah a vek un ah tua sungah si mang uh hi. Mi a tengin si uh hi. Bang hangin? Thudon lo uh hi. Tu laitak i khuahun in ah Topa Jesu hong nai ta lak hi, gengen hi. A hun om lai in ah Topa kiangah tha la ni. Topa zuan ni, a hun om lai-in um ni, Jesu zuan ni. Hong thahatsakpa Jesu, na tha a hat nadingin Jesu bekin hong hisak zo ding hi. Tuni-in i nuntak laina in Pasian teelkhuan ngah lai. Vantung tun theihna hamphatna teel thei lai. I nuntak laina in Topa ding na sem thei lai, gen thei lai, pia thei lai. Tua in ah a manpha i nuntakna i tuni-a i neih a manpha pen ahi hi. Na nuntakna sunga tuni-a na buaipih khempeuh Jesu Khazih thu ngenin a khephungah zuanin Pasian in ah nang hong damsak ding hi. Na innsung hong damsak ding hi. Na lungkhamna hong damsak ding hi. Leitung tomvei sung lungnuamin na zat nop leh Jesu tawh nawk in, hong thahatsak ding hi. Na lungkiatna, na lungkhamna, na mangbatna, na dahnate i Topa in hong puakpih ding hi. I neih lai i hun i mailam khempeuh Topa ading hisak ding hi hang. Topa teel ding hi hang. Topa ahi nuntakna teel ding hi hang. Topa ahi, Topa deihna teel ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah eite adingin ah Topa in ah a hoih penpen hong gelsak khin ta hi. A thupi penpen hong gelsak khin ta hi. Tua ahih manin leitung i zawh nadingin ah, leitung nate lel khengkhang in ah, leitung nate deih lua in ah, i phone tawh hell tung zazen, i zongsatna khat tawh hell tung zazen, i sumzonna tawh hell tung zazen, i minam veiluatna tawh hell tung zazen. Pasian don zo nawn lo lian a tua tengah buang nawn, buan nawng sungah awk banga Pasian in ah, Pasian thu phawk zo nawn lo a i tum khak ding Topa in hong deih lo hi. A hun om lai Topa kiang zuan ni. Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen. Tuni in ah nang a thakin ah Topa in ah hong hopih ngiat ta hen. Na namsia za leikhial ken. Na teel ding tampi om hi sai sungah. Na tampi om hi na ngah theih ding. Ahi hangin hong lungkhamsak pen a daisak ding, hong ihmusak thei lo pen a daisak ding, na ankam limsak lo pen a daisak dingin zatui dang hi lo hi. Tua in Jesu Khazih hi. Tua in Kha Siangtho hi. Hong thahatsak ding hi. Hong hizosak ding hi. Na nuntakna hong lamthak ding hi. Thu ngenin kithawi in. Tua dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, ka lung uh dam, tuni in ah na kammal tungtawnin tha ka kipiakna uh, hih thugenna a za khempeuh tungah kilamthakna thak tung ngiat ta hen. Lungkhamna neite tung lungnopna om ta hen. Topa, tuni in ah nuntakna sungah Topa, thunamsia tampi tak buaipih in ah lungmangin, Topa aw, amkhamin a omte tungah Jesu Khazih nang hanga nopna tung ta hen. Nangma vaihawmpihna mu ta hen. Nangma damsakna ngah ta hen. Topa aw, tuni in nangmah sungah thathak la in ah kalthak suan kipan ta hen. Ama tha tawh a hih zawh loh, ko mihing tha tawh a hih zo lo, Jesu Khazih nang tha tawh zawhna a ngah dingin na tanu na tapate thupha hong pia ta in. Teci pakin lungdam ko in na min hong phat dingin thupha hong pia ta in. A hun om lai, a hun om lai, huihpi tuihualte a daisak Jesu nangmah hong zuanin, huihpi tuihualte a nawk zawh loh Jesu nangmah hong belin, Topa, leitung lungkhamnate nuai-ah, hih thusiate nuai-ah nuntak bei loin hell sung a tung dingte sung pan a suakta vantung gam a tung ding, leitung mahmah na min hong thangsak ahi dingin mimal kim innkuan kim thupha hong piaksak ta in ci-in ka Topa uh Jesu Khazih min tawh thupha kipian thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah.